Et bonjour! Aujourd'hui, on se retrouve pour ça. Qu'est-ce que c'est? C'est une machine pour faire des bonbons. Et elle est complètement défoncée. Donc, pour donner un ordre d'idée, là, je pense que ça se voit que c'est défoncé. Mais ça ressemble à ça, normalement. Donc, voilà. Donc là, le problème, c'est que c'est une très très vieille machine. Et ça se fait plus. Et les usineurs, eh ben, ils voient une machine comme ça, ils n'ont pas envie de s'embêter à faire des pièces pour ça. Donc moi, le client, il est venu pour que je puisse lui faire les plans pour cette machine. Parce que ces pièces-là, moi, si je les fais en plastique, elles vont évidemment pas tenir, étant donné qu'elles ont bousillé des pièces en acier trempé. Mais par contre, ce que je peux faire, c'est démonter, ce que j'ai commencé à faire là, faire les plans pour que l'usineur, lui, il n'ait pas à s'embêter. Il fait les pièces comme il faut, ça se monte dedans et on est bon. Et du coup, on répare une machine qui a plus de 100 ans largement, je pense, hein. Donc voilà, c'est aussi ça. Mon travail, c'est de faire des plans et de la rétroconception sur des vieilles machines.